Jadi, iyako meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, iyako meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Ada ulama mengatakan setiap malam Jumat, setiap pekan. Jadi, iya ennengnge wenni. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء ومن في الأرض وفي البحر وكلهم مخصوصين جميع بنا وكلهم مشايخنا مشايخ مشايخ وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكم العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa, beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak urutan sebutan, insya Allah. Saya bersyukur bisa bersilaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas, istimewa. Surah Yasin, itu juga istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kada Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak dia akan diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Quran Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Jadi, engkana istimewakan Puang Allah Ta'ala. Ayat kursi. Itu istimewa. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun itu 12 bulan. Engka eppa uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke aras. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Nasaba iyaro wenni pintu langit dibuka. Jadi, iya ko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, iya ko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Ada ulama mengatakan setiap malam Jumat, setiap pekan. Jadi, iya ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, na nigi-nigi tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, Jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalan. Tapi itu tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkada ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khususnya. Kemudian, itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti fi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa, yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha, kata hadis. Akan turun dari Manaratil Baidha untuk melaksanakan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya sange sempajang Jumat. Kemudian dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subue lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, melo labu ko mangaribi, menjelang maghrib to. Ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onro makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya dipabbalu e, tatutu'ni balu-balu takoro. Atutu'ni. Aga ipigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De napettu dalle'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anakta narekko meloni labu matanna essoe, nasuroi menre bola, masuk ke dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopo idi anak-anakta ko melo labu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Sunset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae, pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba okkoni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat si dibere selleng. 20 rakanna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakang. Pallawangenna mangaribi isya. Tapi iya ko de tulle malai 20 rakanna, alai enneng rakanna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega, qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam 10 hari saja, itu sudah 120 tahun. Berarti kalau 30, berarti 360 tahun. Jadi lalenna siulengnge, taccata yoko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma'na supaya tidak panjang. Nabitta memang to millauwi. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tae di okko e Attapangnge, Desa Rumpie ya. Macilaka tongengngi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah yang selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar, Pak. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih upodat anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana mi, tuli paccallanna mi, tuli caina mi. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu, dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Masih umatna mopa nawa-nawai. Apa tuli masih lemupi. Masih takut kalau belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabi ta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabi ta, aja namalampe umuru'na umatku. Aja napada umatna mata berdahulu, umatna Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umatna Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro umatku ya. Cukup 60, 70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umatna Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ku malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau pisah. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tanai. Iya. Ini begitu. Tanya kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Pasirara tu na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Ya, jadi namu engka salana de to na metta. Yang kedua, nasaba maponco'i umuru'na ummakku, Puang, willauwi. Iyako deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iyako dosa napigau, ciddina. Coba. Magai, Pak? Jadi, iyako makkibbuaki dosa siddi ko essoi, makkibbua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Coba. Coba kalkulasi itu, Pak. Karena makkeda, nigi-nigi matanai decenna naiya jana, tau salama iya tu. Tapi iyako matanai jana naiya decenna, itu macilaka. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100 jamu ko 100 mui ciddi decemmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iyako pigaui ciddi deceng, pagennakeng 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigaui ciddi deceng, upagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkedai Nabitta, tapi iyako dosa napigau Puang, ciddi namucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng Puang, catakang memenna. Namo de pada jamai. Tapi iyako manniai me pigau dosa, aja lalo mucata, iko de pada jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decenganga. Iyako purai tassala natoba, pappada-padai narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta millau. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Kan iya tu Nabitta purai dullungeng lino, Pak. Purai dulu ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihat umatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul, nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakang lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makko keadaangnge. Iyako makkiro keadaangnge, akko mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu luar biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Napodanni, purani napagguru Nabitta. Cuma kadang idi demi niaccuri. Karena purai lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu okko attapangnge maka kuttu. Suroi massempajang makkitangnga. Maka lessi massempajang, tatellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suroi massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng Nabitta ro, kamma nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah. Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "E Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokkui Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millau iya tu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro Nabi maddiolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ia melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nisseng, makkeda iyako haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang okko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iyako haji mi bawang ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko megani ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe. Mattajeng te mappulo taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekka, parenta wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. Dena tu nalolongeng tau kasiasie. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi engka mana tu turunanna? Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi, iya idi magala e mappuasa, appuasa sunnah ni, puasa sunnah na matu nassabari namasiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau ku isuro massempajang sunnah makkitangnga, iya tau ku isuro mappuasa magala. Engka to tau ku isuro mappuasa naseng namu itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko misi ko suro tambai wi. Kan begitu. Jadi masing-masing engka to de tu tambah di makkada ketia anu de nengka napuasa sunnah, de na puasa Senin Kamis, de to nengka najami. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkada, "Ai, de nengka uruntui massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntui massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau." Jadi okkui passidakkana matu nassabari namasei. Engka tau okkui puasana nassabari namasei. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari namasei. Engka to tokki malappana atina nassabari namasei. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkada makanja iyanu, aganna makanja. Makkada de engka nappangewang ko bali bolana, tapi de napaja diceri bainena. Pasti engka kekuranganna tauwe. Dega tau sukku. Makkada ustaz e, namo ustaz e. Iya tu ampai jarang ustaz paccoi bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, "Eh, Puang, ullirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakangkangngi sussa supaya maddeppe." Makanya ini saya kasih tahu. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang laloki. Nasaba kapang de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkada, iya ko manyamengngi na, molli ko, ko manyamengngi na de nalao, sussai sisengngi nappa lao. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, oh, makanja kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkadami, "Ollirengnga aja umpabelaiwi. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe au poda makkeda, "Iya ko sogiki na de tasukkuru, tajengngi pasti bangkeroki matu." Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya. Iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga e melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, tapi karena Dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura jama, makkeda magi ji masemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja mu masussa narekko nakennako paccoba makkoro. Bettuangenna masemmengngi, mapeddi alelewe, aja tamasussa. Addalaringngi lao ri Puang Allah Ta'ala dengan cara memohon rahmatnya. Napodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tassalaku, Puang. Malemma kasi aleleku, de ulle moloiwi iya katatapamu, Puang. Alengnga asabbaraka, Puang." Pakiro, tapaleci Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini, idi namala kalibarakang. Iya ko engka anak-anak engka salanna, naigetti cedde doccilinna, karena malanggari. Tappa makkeda, "Woi, addampengeng kasi de wisseng, addampengeng, addampengeng," pasti sapu-sapu. Tapi suruh madde. Karena kita merasa kasihan. Tapi iya ko engka anak-anak melanggar nikah, tadi getti cedde doccilinna, oh, madareke, manoko-noko, manoko, manoko, manoko. Pasti lele ngaju nappai barasa, itambai, makko matotu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko madodongnge, paccoba malemmae, natappa takko maddarekeko, magai ga bicarana, maga manaje nako, maneng kau tu mako siapa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa mako siapa made, nappa ni natambai. Makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah dengan lemah lembut, supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ede namarejji tu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilaui Nabitta. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, weddingngi napake. Iyanatu ampai puasae kan engka. Puasa Daud. Tennia je puasata itu sitongenna puasana mi Nabi Daud. Cuma iyaro puasa Daud makanja, jadi nillau Nabitta, jaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak. Yasengnge puasa Daud, mappuasa essoi buka ko bajai. Ko mappuasa ko Siningngi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu lima koro, siparella mi siesso mappuasa. Dirasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasata itu, tania puasana Nabitta itu puasa putih, puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng pole suruga lao ko lino, mabolong maneng alelena. Mabolong maneng alelena. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena mapute. Mappuasa si siesso mapute maneng alena. Yaitu ampai yaseng puasa putih. Kega wettu? 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mi itero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saum min ayyamil bid namanya. Puasa mutih, maka padai ko mappuasai siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Coba. Jadi magala mappuasa tajamani iyaro. Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Tahu? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala lai setor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo i malaika e mappuasai. Ka pahala itu disetor hari Kamis. Ka iyaro malaika e ciceng mi siminggu mastor. Iyami ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningngi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si. Esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa ilaporo. Ukunni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to, nasa depa je nilaporo, na berubah si. Nama kiro? Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko mekui tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining melo sapeda, sapeda mo terru melo. Aja muganti, iya muassampaja si, lo siko sapeda. Namuji tu idi, ko engka anakta makkoro ipakotoro to. Ka anakta ele meki lo kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajanna si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajanna si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu talliangi. Mana kada diliangi sa iya mamakoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, mak, belikang ka sapeda. Meki jo ka kata, mak, belikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakna belikang ka sapeda, narekko engka sapedata, pasti dita, pasti talliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hambanya memohon dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja napada ero, na esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kerja ilaporo to. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agama. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso ajajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. To? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabi, itane Nabitta, magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Iya ko Araba, puasa Arabaki. Kan begitu? Kan esso Sining kene Nabitta, esso Salasa najaji, mappuasa Salasai. Cuma kebetulan mi Sining najaji, maka dia puasa hari Senin. Sebagai tanda kesyukuran dia dilahirkan di hari Senin. Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi, iyako meki maccoeri Nabitta, tapuasani esso jajiangetta. Iyako esso Raba tajaji, puasa Rabaki. Iyako Sattu tajaji, puasa Sattuki. Makkedaki Habib Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi di desa kada esso aga to jaji. Ina nirissa esso aga ji. Iya. Tapi makkeda baik ni be Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak. Itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahirannya. Itu sunnah selamanya. Jadi, ciddi haddesa dua hukumna. Esso Kamisi, kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Iyopi di ko to sukkuru to manre. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa toh, dari kejaran Firaun. Makkedai podangi Yahudi magi mappuasa, nasa iku passalama Nabiku. Maka Nabitta, saya lebih berhak bersyukur. Sehingga Nabi berpuasa. Jadi itu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan. Makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa. Tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa? Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iya sengnge tau sukkuru ka maddupa-dupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iya tu mappanrewe pasti dekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko watanna tauwe ko ipanre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre nelo yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu to lolongeng appalang, iya nassara matu de si natama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de nacappu ko watanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tauwe, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di to sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ite-ite makkeda engka ro kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangi ko manreki baso manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasekke. Katonga tu tau maka sekke. Kete lala-lala matana si ganrusu alena manre. Asa tuda-tudangi jolo manre ya. Owe. Tau lemmu nyawana ya tu. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makurang tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasiba manre Nabi Ibrahim, de nanre. Pasti massu iya tu malala sappa tau jolo. Engka pa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre. Manre pi iyaro na tau kasiasi nappa manre tole. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang. Maka apa yang terjadi? De nami api manrei watakkale. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekka'na, de nanrei api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng api, de nanrei api. Itunumo, demi nanrei. Makkeda magai, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka ko engka pasa toli nanre api, masekke-sekke teko. Deto nengka nakanre api ku yolo. Biasa. Aja mo tersinggung, ah. Saya ingin kasih resep satu. Tadi senengnya. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa. Mula balu. Biasa, Bu. Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko elei na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Aga goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahangi. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillekeng. Naseng itaroi, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko elei, langsung muassidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangngi jolo. Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda we de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli. De tona iya maneng, iya ko 10 sebbu, na 2 sebbu meme tassumbangeng, de namarigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi polokkoro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namuna tunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakkana. Iyanatu nappagguruangengngi tau matoa riolo mula balu. Iyopo anak monri narekko otai nappa nasillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de nami makkasola tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kaya mana itu napake? De ga bacana. Keyakinanmi. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedami natokami ati Pak Kahar, makkeda, iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yase akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai. Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sabo. Coba, de ga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna. Maka de namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de napakkelori Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai piluru. Dua ulama de gaga bacana tapi keyakinan. Iyo pona monri makai ke bacana tapi de gaga jaji. Gitu? Saba tedding keyakinangnge. Jadi okkomi tu abo sewangnge, iyanatu ampai tau panrita kongka gaga meyanre. Aja ji nateppa mupubai makkeda wai kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe nita nasa, oh, dega takanang. Depa nanrei. Kagokko niro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Yang dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, Haji Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan kambing, manre bembe. Oh, galak manre bembe. Tapi de nakenna tekanan, de nakenna kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya kongka aga-aga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nurin Muhammad. Degaga aga-aga napakangka Puang Allah Ta'ala ku ilalenna lino de napolokko nuru Muhammad. Bembe itu diciptakan dari nuru Muhammad. Kambing itu kan dari nuru Muhammad. Watakkalemu polokko tu nuru Muhammad. Masa nuru Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokang ati. Makkeda polokko ko nuru Muhammad ipancaji, saya juga dari nuru Muhammad. Tama ku musiruntu mancaji pabbura. Anreni, de nasolang. Iyatu nakkeda alai pabbura. Amponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Toh? Sebenarnya sederhana. Dia nomor, itu ulama kita yang mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Massalawa. Kemudian, aga keistimewaan? Sebenarnya kan tahun baru Islam ini 10 pertama yang istimewa, toh, makanya disebut walayalin asyr. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ku 10 Muharram kan, wah, makaro pasae. Makkega pabbalu plastik. Balu ni bakoro, balu ni pasero, balu, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero ko 10 Muharram, nala sima. De meto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Iupi di yelli bami de nisseng. Iya ko melli passare ko 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sadena pintunna. Iko tu laleng nagattung. Tapi iya na memang tinro, nalegga itu passaringnge napa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passari, didi ko passari gemma, gemma na napunre yase. Napunrewe ejunna. Itu nala sima. Apa iya ko engka panga, namo paramma aga napake. Iya nagissai ademu tetap sedih. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung mi kilala dapurenna. Tapi iya namelo matinro, nacupacuru itu ko tu laleng bempae. Kaka bempana tomatoa riolo, napacuru ko tu. Apa iya ko engka paddissengeng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mupi tu passero sigaro ko tu nrawe rinung. Itu ilmunya. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko engka anak-anak nasubbu jing, iya tu napake. Takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba iya tu. Ko tu biasa yaseng makkeda nasubbu kalimpau. Iya mi tu napake pubai. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nabbalanca tekko tu. Yopi di yelli bami ni pasilappo. Kade ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah iya tu, tania hukum. Jadi iya ko tajama iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkami dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau itollolongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau i rogiko. Iya ko de mupigau i lolongako appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigie, aje abiota tapala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigie, aje atautta tapala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya namega paccarama ruba ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau i de mumadosa. Ko makerro itu, puraki massampai madosa kate ko masih pole masigi e naje abio na napala yolo, naje atau na napala yolo, de na madosa. Rogi mi. Apa engka appalakko je atau naje abio na napala yolo. Jaji de napigau berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigi'e, na aje ataunna napale yolo bid'ah, bisa neraka itu. Ko napalette telo ko bid'ah. Tapi ko makkedai makruh, dena nappangewa. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, tania na makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Makkeda sunnah, bid'ah. Iya maniro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak dena pada pahanna. Ini mega tu ya mangga ka paccarama bid'ah. Banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Dega dalelena. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah itu mengatakan pamali, tania to si makruh. Iya sangnge pamali, iya ko mupigau'i de mumadosa, tapi iya ko mupigau'i engka dampakna ko kehidupanmu. Baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Nah, iyanatu nengka tau makkeda, nigi-nigi tau masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Iyanatu nakkeda, itu kata matoa mana itu napake. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali masserri wenni ko bolae. Pemali yalluluka wajuju mattangangnge pake. Pemali yalluluka wajujue pura ipake dengan alasan melo misessa. Pemali sanre okko do pintue. Pemali pabbenni sessa saliwa bola. Pemali melangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre paliwa lima itu. Mega tau manre makkoro, kemanu ki olona, kebali koro, bale melo nala, maliwa limanna makkoro. Pada eskavator limanna. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iya mi okko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu dalle'na nangka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya, Pak. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya pakai pemali, makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunrai ko manre de nawedding nabuka sumpanna ko makkemai. Iyami ko timpu i nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mangunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Natutup timunna makoi. Iyami ko timpu i nabukai. Itu hikmahnya luar biasa, Pak. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutu'mui makkunrai, natutu'mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahani? Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. Demo patapahangi makkunru tongang. Iya. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah wa Surur, karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudusi itu ada semua. Sampai to waju kan napake. Itu campur apa? Bagaimana tuh? Padahal cuma kita kesalahan, nasaba yasengnge cappu araba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semana cappu araba. Padahal itu hanya sekali dalam 1 tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, iyanatu yaseng cappu araba. Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama 1 tahun. Iya, makkedai to panrita pahikmae, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nengka yaseng sholat sunat dafil bala. Iya ko Jawae makkedai Rabu Wakessan. Iya ko Ogie makkedai cappu araba. Iyo poi di uleng-uleng cappu araba. Padahal ciceng mi sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Tegere. Makkeda berarti maja iyaro esso, Ustaz. Oh, de. Tania essoe maja. Cuma ditakdirkan hari itu balak diturunkan. Bertepatan pada hari itu. Tania essoe maja. Walengngi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na Metola, engka Sungi Mana Lolo koro maka sakkang. Iya ko rijanna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena mage, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero asue masakkangnge. Sama dengan hari tadi, tania essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama 1 tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ya mesti papahangiki. Pak mega tu tau salah paham. Naseng majai e. Pak kebalikanna naseng makanjai berarti majai e. De nakkoa. Itu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari hum yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau doakko, apa de tu noni manu laiye ko de nita malaika. Tania manu birang, manu lai. Pak itu ko manu birang makotok mi. De noni. Kega wettu noni manue, melo itama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, iya tu manu itu magampang. Ento naka Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya ko laloki nabukaiki setan, bukaiki asu, berarti setan tu. Tapi aja tu tersinggung. Dan itu memang kuncinya. Makanya, itu ibadah ya, Pak. Magi nengka ibadah istimewa. Barana. Subuh. Magi jero subuh na makanja. Iya pai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko meko mita tau mateppe' lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe' itu. Ko subuh. Apa tau mateppe' mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna tai ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikae, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro tai. Nappai makkatobba, kenapa makkatobba? Alhamdulillah. Tappa mangerro je. Kami mattoa tau, macika memang ni matanna natama masigi. Maderri lalo katellu, katulu-tulu depa napajak pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita, kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assarai. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkaruduki, biasa ko memang ngaribi itu cakkaruduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat, rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Iyatu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji taji tinro-tinro cedde. Elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekkai iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yase passidekka subuh e, magai. Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iyatu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namu 2 sebbu mi, Pak. Pak, ketotu tau naseng iya de ulle sarai iyatu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sebbu, marippe ni. Cocok sa, tapi rogiki. Apa iyatu malaikae makhluk terhormat, padami roboe. Iya ko massumbang ni lodongeng, iya ko de tassumbang maka de tu istirahat, tanggal 1 pas ni lodongeng. Nah, makkiro. Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi, namu mani cedde, wa in qalla katana. Namu 2 sebbu mi, Pak, ko rutin mui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahanni? Aja no akkodo moko ego tapi siseng mi siminggu, siseng mi suleng. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu. Tacica mi milodo nasa istirahat si. Kan makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki na ibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Kedai po, depa kasi na selesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya. Tapi aja nopodangi ero. Cai matu malaikat e makkeda iyana ustaz e mappagurungi. Ada itu. Iya. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mau ajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kasih maki. Engka tu dua tellu paddoangeng. Memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladda, Said Al-Barki itu. Lo makkalompo jingnge lo bolana. Jaji ro jingnge makkalompo, natipung gawana, lo bolana si Barki. Napodangi makkeda, "He, si Barki. Iyaro wirid e mubacae onna, makibuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iyako de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iyako nissengngi tauwe iyatu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada idi imangnge pegawai syara e nasaba ko mi masigi e monro. Jarang meki majjama, degaga wettu kesempatan mengurusi umat. Engka matu itu paddoangeng. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya nengka modi oko tu kampung, pasti engka tau wawangi. Tapi tenne pegawai syara aja natapake. Tau mengurusu agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri, oh, ada jamaah kasih ini kasih, maderri ka manu saja. Makanya maderri rupa doang lo salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak. Kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Apa lagi? Aja na tapla. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Ije takkada engka nisseng ustaz. Sebenarnya ulama kita tahu. Cuma de makkada aja nanya Pak Guru mana, nalomo maneng itu. Itu jadi masalah. Iya, nama kuttu makkareso. Kemudian itu pammasena. Tapi ciddi upasana ladda ke, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bau. Iya ko madosaki makkada makkoka ustaz makkoka, taroni jolo. Yang penting massempajangi. Pada itu gaga tellu mapaccisi sagi. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ditajama. Apa pasti mapparingerra. Makkada we aga ro naseng te makkada tuli lo sale lo masigi mabbere jama atau liang kemati itu lo kira salah. Pasti mapparingerrangi itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu podang, ko engka tau betta maderri makkeda makko, de, apa sempajakku. Sempajakku. Leggamu matu itu sipa make tu ko mujamani sempajangnge. Iya na mattemma na sempajangnge, Pak, insyaallah. Iya mi ko makkedai, paja Pak Boto napa massempajang, aku mate. Ampi gau. Ijamai sempajang. Na iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyatu ampai, Pak, sininna agaga engka ko lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Walengngi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang, nangka mo doa musafir. Coba. Kan sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillah, tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabitta massempajang? Makkuye. Iyaro paddoangengnge ka kami si pini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningngi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tangkana rewa. Nama-namai gare. Itu. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, assempajang ko masija. Apa de tu napake perantara malaika, iya tu langsung Puang Allah Ta'ala, iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali sholat, itu ndak ada campurannya, Pak. De nawedding tu, de kecampuran, biasa de kecampuran. Iya ko mappuasa te nanontong televisi, batal ga puasana? De. Tapi assempajang ni gare tanontong televisi, tana batal. Lawi te Mekkah melaksanakan ibadah haji, na HP, de na batal hajinna. Maccurita de na batal, manre de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre nappa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat, Pak. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doang, wedding to mangolo timorang, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doang, namo tu masulara ponco biaji to. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi iya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaika, sempajang. Na iya mi mega tau de najamai ye. Melo i pemilihan presiden tau, siselle siuja. Melo i pemilihan kepala desa, siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawa macenning, gola kessi. Toh? Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilo ustaz, aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tu disegera kega makanja. Pade pana parentah. Maka beko peda kuena magampang, na Puang Allah Ta'ala ni semana lo munri tu, assempajang sunna haja ko, sempajang sunna istihara, millau patunjuk. Kegi-kegi macenning ko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko nangka le pertanggungjawab, maka da pura na massempajang na iya miro patunjuk naro jama, maka de Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iyo poko makadaki, makadai lanu makanja gare kada ka kor lanu ilala lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube tita, make ke kutu to makalasi tu. Alena mato makkibua anu makalele nappa napallaga tau e nappa manontong. Iya make ke makkokkoe. Sapara mijana tau e. Banyak. Oh, ya kuita makkokkoe apa. Makanya saya tuh tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia te makko-makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Kan makkedai Puang Allah Ta'ala, we, iya tongeng na rennuangeng atakku malengi petunjuk. Iyo poko makkeda yanu, makkeda gare yanu makanja, engka to yanu gare iya na tu yaseng saluman jahula, alena pusa na idi na paccio pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de to gato kota pange de gaga, de gaga. Pada ibu-ibu kota pange, iya ko engka susana de na patama ko Facebook. Tappa massempajang. Pak, makai ga tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ku Facebook e, hatiku menyesal. Weh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Naseng ternyata kau begitu, tidak kusangka. Weh. Engka dia rone Pak ganggu e, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya. Iya manenna tu. Iya. Iya. Betul, Pak. Makko ko urusanna te mana mani nisseng? Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng kerian mapeddi wetta ko Jakarta naseng. Purana bo sepeda yanu ko Surabaya. Mapeddi do cilina yanu ko Juppandang. Engka yanu naseng mapeddi isi ko Tabo. Wih, nisseng mana? Engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibola iya. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko bodi. Ha? De gaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Jadi siaga nih, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwa. Makie, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki nillau doang. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya budak, kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitau ka. Nabitta sudah meminta. Aja puttalengi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengi peddina sakaratul maut okko iya, aja kamu torong umatku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Muhammad, setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena." Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai meneri ku kampungnge engka imang, maje nengka imang tellungesso ipamada nappa mate sessa paga. Mapi nengka paboto wi sanre-sanre mi naleppu. Biasa makkeda tai salama ipaboto, macilakai Pu Imang. Nasaba iya mi ronita. Manengka imang makkoa pura sipamada matinro si. Naseng alena imang, pekko aje, passempajang ke jeru yanu paboto, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama ipaboto, macilakai Pu Imang. Apa iya mi ronita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtu padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawwala memang nyoko lino sehingga matu isuri monri upatterru mitama suruga. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Manengka mubantu ponna tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawwala memenni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko suruga." Itu penting. Ya jaya tita silempu Ipu Imang ko madangi nappa maka ji imang patangngesso ipamada nappa leppu. Jero pe pabotoe de namadana salama de. Wedding jaji itu to yale memang ni bonusna. Okko sore monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Maka nakenno siki mitau, iya ampai aja ta mitau mate. Maka dokki ki laleng kuburu mitau, napurani naissa Nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga nasa Nabitta. Baca Suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iya tu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasangi tabaca lalo Suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabacai. Iya ko taamalkan iya tu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iya tu tau de nanre tana. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Semua tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Makkeda okko padang mahsyar. Nabi sudah sampaikan. Siapa yang membaca Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Tiga kali atau tujuh kali. Iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak mo to? Tapalak mo, Bu? Tapalak i. Muhammad. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala ukkui atinna iyatu tau bacangngi napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iyako engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iyako engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iyato tu pabburana. Makkeda itu te syahadat pammulang, iya metu tu namassu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kenro siki mitau? Okkoki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saya kasih tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi ciddi kalasiangngi malaika. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi, kan dekat sekali itu dengan Allah itu. Napodangi malaikae, makkeda, "Maga rupa dina ko to mate?" Makkeda malaikae, "Mapeddi." Naseng, "Bunuh ka gare." Dalam kisah itu. "Pamate ka gare." Makkeda malaikae, "De na cocok," nasa de. Minta izin kepada Allah, "Pamate ka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya, purai pamate, nasatika gare lo neraka jokka-jokka. Lo mita neraka. Maccenni ko lo neraka nasai passuka de ulle monro ko bahaya ko. Masessa. Nasatika gare lo suruga. Sisenna iti lo suruga nasa ya okko na hame lo monro de nawe massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasa de massu, makkeda malaika de, nasai de, okko na me monro manyaman ya ko. Makkeda malaika de na cocok tama te ko de na pole neraka nasa masa pole ni ona sibawa koro. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika masuk ke neraka, melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui, naruntui pajagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe? Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma anta salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Karena itu hadis memang neraka yang minta. Ya kan sederhana sekali, Pak. Karena magi itu istighfar akkatellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerang, dosa lapaleng, dosa garakan de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganna busawae ko tasi'e dosa engka tu nadampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma anta salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nasempajang. Jaji, iyako engka tau de nabaca inadde, de namarigaga, tapi tau maborro iya tu. Apa nasengngi sukkuni badana nappa madde. Itu kaga ko makkoro di. Iyaro idi de tabaca, de namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro tau monroe bacai. Kamake ka tau makko tu, iyami najamai naseng cocok, najamai te salah maneng. Tapi de to gaga ko tapangi de gaga. Hukum kampungku makai ga. Kemudian, Aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkas, senjata pamungkasnya Rasulullah. Makkedai Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kang iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk ummakku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummakmu bacai akkaciceng ko essoi, akkaciceng ko wenni. Suroi bacai iya paddoangengnge akkaciceng ko essoi, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko essoi, iya pajaming ise surugai. Ko mate iya to esso. Iya ko wenni nabacai, namate iya tu wenni, iya pajaming ise suruga." Iya Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda ibellisi, "Degaga nabi le yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa tongeng. Itu yang membuat dia menangis. Sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro? Napalaloi. "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Sayyidul Istighfar. Iya ko rewaki matu lao bolata, tabukka ko Google e, takati Sayyidul Istighfar. Mubba iya tu. Tapala iyaro, Pak, tapalai. Tabacai ciceng ko essoi, tabaca tu ciceng ko wenni. Itu yang menjadi jaminan dari Allah. Puang Allah Ta'ala jamin. Namu iyaro mammadai toni. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "Wih, demo paulle iya tu, Ustaz. Makaraji deni apala malampe ladde." Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengngi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapalai makunru tongengngi. Salawa lokko Nabitta. Itu yang dipakai. Salawa'e na. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawa'e? Karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawa'e, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaika mala iyaro, natillo ko kiburu'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi iya tu salawa'e dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko suri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita yang dikali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawa'e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iya tu ko de nassalawa lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Maka kegana Ustaz, "Allahumma sholli ala Muhammad," silakan. Cuma iya ko iya apa? Upakeangi Sayyidina. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Guru saya memberitahu, tari Sayyidina. Pak, eko makkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad," de sekali Muhammad ni gaji tu muasa. Maka te kalau Muhammad Akbar lah, Muhammad Yusuf lah, Muhammad Gafur lah, Muhammad mana muatu. Iya, pokok makkeda, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapegaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya miro matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mopa de tulle pakei. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya manna ro tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Iya manna ro tabaca matteru. Iya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang natapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ko iya mopa de tulle mate bawanni. Saya kira iya no pangolongangi mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupetturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampang. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Tu kanja'na, Pak. Jadi salamaki tu, de namettaki tu to, tapi panutup. Ko degaga tulle mala caramaku mappamula pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasangi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng oko sempajang loroe, attokangi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng oko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana tiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura muniakanni mappasisumpuko iyatu, iyako mate ko ko pallawangenna, berarti kau meninggal menuju sholat. Dan orang yang meninggal menuju sholat itu berarti syahid. Iyako demo patapahangi ro makunru. Iyanatu natareka tauwe. Tinro makkoto, meki matinro, attokangi ati makkeda meka matinro untuk moto massempajang tahajud. Ko tennero, meka matinro untuk moto massempajang subuh. 10 ki jam matinro atau 8 jam, itu dihitung ibadah. Nasaba tinrota untuk sholat. Iya miko makkeda meka matinro supaya moto manonton paggolo, iya tomi tu talolonga. Kan itu beda, Pak. Iyanatu nakkeda engka yaseng tidur ilahiyah, engka tidur sunnatullah. Kega tidur ilahiyah, tinrona tau melo'e massempajang matinro. Sibawa tinrona tau matekkoe pura massempajang untuk istirahatkan diri demi sholat kembali. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah di hadapan Allah. Iyanatu nakkeda to panritae, engka tu tinrona sempajang sunna jajinna. Engka to tu tinro, tinro bawang. Iyanatu na pallawangenna sempajangnge sibawa sempajang. Engka pake ya, "Assalamualaikum warahmatullah." Iya ko mabbere sellengngi lao atau nattokangngi ati untuk pasisumpungi sempajangnge melo'i naoloki. Iya ko "Assalamualaikum warahmatullah" lao abio, naillauwini passalama alalengenna pole ko ronna sempajangnge lettu ko sempajangnge najamae. Iyanatu ampai bere selleng kiri kanan. Mappasisumpu melo yoloi, mappasisumpu polokko purai salai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.